Ehi. Tutto bene? Ma è stato meglio. Non si direbbe. Non posso farti passare. Ehi, ehi, calma. E ovviamente è strafato. Stasera, io... Sono qui per dire addio a tutti voi. Non posso farti. Io non vedrai son cazzo di brin Tu sei fuori cazzo Ma sono l'unico che ha una visione Quindi se non ne hai una visione Come ti ho già detto Pappalino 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 V-Mate, you blowin' up all of it? You got no shit? Alright, start it up, wash up Initiating combat mode, destination confirmed That's what I'm talking about, alright, in and out, bitches I'm sorry I'm sorry, you got no shit I'm sorry, you got no shit I did, you got no shit I can't be, you got no shit Grazie a tutti! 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 Ti aspetto fuori! Grazie a tutti!